Tieb agama geupeurunoe geunaséh, tapi pakon karu sabe, iri até, deungki, dan prang sabe nyang takalon? Aci taseumiké saban-saban, tameurunoe ajaran geunaséh nyang na lam Quran dan Injil. Lam Islam, geunaséh Allah nakeuh anugeurah Po teu Allah. Al-Quran geupeugah Po teu Allah Maha Peumurah, geutanom geunaséh lam até ureuëng meuiman. Quran Surat Maryam ayat 96. Kiban ajaran Isa Almaseh lam kitab Injil? Injil geupeurunoe gaséh ngon sayang Po teu Allah nakeuh inti tameuudeb seusama manusia. Isa Almaseh geupeugah, "Tagaséh keu Po teu Allah dan seusama droe keudroe manusia." Isa geupeutrang geunaséh nyang nyata. Gobnyan geupeupuléh nyang sakét, geupeuamphon desya, dan meunan cit geusayang ureuëng nyang jeuhet. Punca geunaséh Allah jeuet neukalon watée Gobnyan na bak kayée palang. Seubab Po teu Allah lumpah that geugaséh keu manusia lam donya nyoe. Nyan kheueh Gobnyan geubri Aneuëk Gobnyan nyang tunggai, mangat tieb-tieb ureuëng nyang meuiman ubak Gobnyan hana binasa, teuma meuteumé udeb seujati dan keukai. Yahya 3 ayat 16. Peulajaran gaséh Isa Almaseh lumpah that ceudah dan leupie lam até. Gobnyan geuhôi gata ngon meungalami gaséh Po teu Allah lam udeb. Isa geupeugah, "Tajak kheueh ubak Ulôn, hei gata bandum nyang reuôh reuah dan nyang teurasa beuban beurat, Ulôn kheueh nyang peupuih reukueng gata. Seutôt kheueh peue-peue nyang Ulôn peurintah, dan meurunoe kheueh ubak Ulôn, seubab Ulôn nyoe leumah leumbot dan miyueb até, teuma gata meurasa mangat." Injil Matius 11 ayat 28 sampai 29. Peu kheueh gata teungoh meungalami beuban nyang brat dan hawa keuneuk meurumpok peungharapan lam Isa Almaseh? Gata harôh ikot dan peucaya keu Isa Almaseh, supaya gata ngat meurumpok damai até dan seulamat nyang keukai. Neubaca doá nyoe beuh, "Ya Allah, lam nan Isa Almaseh ulôn seurah bak Droeneueh mandum beuban udeb dan masalah lôn. Tulông lôn, ya Allah. Bak saát nyoe ulôn teurimong geunaséh Isa. Amin."